Ko ake nei whakamana ai te Whare Pāremata i tētehi o ngā whakataunga kerēme nui rawa, 110 miriona tāra te wāriu. Tuia ki tērā tata ki te 6,000 heketea te rahi o ngā whenua kei te whakahokia ki te iwi o Ngāti Porou. Ko ngā kerēme a te iwi o Te Tai Rāwhiti ētehi i wānangahia i roto i tētehi wāhanga motuhake i te ana o ngā raiona i te rangi nei. He rā hou kei te ara ake ki runga o Hikurangi. 82 tau, nē, kua tae mai ki tēnei wā, ana, ko heipū ngā mea i tūmanako mea rā rātou. Ako ake nei ka tae atu ēnei kaumātua ki ngā tapuwae o te whare pāremata. Otirā kei te hoki ngā mahara ki a rātou mā, kua huri kē ki tua o te ārai. Mehemea nō i konei rātou, ū, a te mea pai rawa atu. Nā rātou i tīmata tēnei kaupapa, āe, me heke rā ngā roimata ka tika. Nō reira, kua tata pae ki uta te kokoraho nui whakamutunga i waenga i te Karauna me te iwi Māori. Hāunga anō i te pūtea kei te whakahokia te Karauna ngā whenua tuku iho a te iwi. Ko ngā maunga kaitiaki o Hikurangi. Ko Taetae, ko Whanokao me Aorangi. Kai te whakahokia a Pukeāmaru, 3,200 heketea te rahi. Ko te moutere o Whangaokena, e waru heketea te rahi. Tino mōhio au ki tēnā puke ki a, āe, koira tuku kāinga noho, nō reira kei te koa rawa atu ki te kaupapa nei, mō ēnā whenua kia hoki mai ki te iwi. Kua whakaae hoki te Karauna ki te ngahorotanga o ngā whenua ki roto i te awa o Waiapu. Ehara hoki i te taonga noa iho nei, engari he taonga i manaakitia, i rāhuitia rātou, kia whiwhi ai rātou tō rātou oranga tāna mō ake tonu atu. Mihi nui rawa atu ki ngā mea i kaha ki te parau te māra kua tae mai ki te rā. Ka hou, ka puta te hua o ā rātou mahi, te werawera o tēnei rā. Āe. Tokorima ngā iwi ka kite i te whakatutukinga o ā rātou kerēme raupatu i te rā nei. Ko Ngāti Whare, Ngāti Maniapoto, Pāhauwera me Ngāti Manawa. Tino harikoa, āe. He mahi tino nui, he mahi roa. Ko mātou, nō reira i tēnei wā, he wā whakahirahira mō mātou. I a tātou e whakapāho nei kei te whakatutukihia te kokoraho o Pāhauwera ki roto i te whare. Ā te pō tonu nei, tutuki ai tā Ngāti Porou. Jasmine Pearson, Te Karere. Me whakawhiti atu tātou ināianei ki te Whare Pāremata, kei reira e whanga mai ana a Victor Walker, Toihau o Te Rūnanga o Ngāti Porou, tēnā rawa atu koe Victor. Kia ora rā koe e Te Karere. Kua rongo rā tātou he rā nui tēnei ki ngā koroua me ngā kuia o Ngāti Porou, pēhea ō ake whakaaro kua tae koutou ki tēnei taumata? Ā, Roihana, whakamīharo ana, whakamīharo harikoa ana, ā, kei konei tātou i Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei, ā, te haramaitanga o Ngāti Porou, te whakatutuki, ā, te whakataunga a kerēmi me kī pēnei, te pānuitanga whakamutunga, ā, o tō mātou kerēmi, ā, i mua tonu i te, te aroaro o te Whare Whare Paremata i te rā nei. Ko tētahi o ngā pātai nui, kei te aha koutou, me aha rānei koutou e maringi ai ngā hua o te whakataunga nei ki ngā uri whakaheke? He aha tō whakautu ki tērā? Ā, koirā tētahi o ngā, ngā pātai nui, kei te wānangahia, kei te whakaarohia ake e mātou i tēnei wā. Ā, ka mutu te mahi konei, ā, ka hoki atu mātou ki te kāinga, ki te, te whakatū wānanga ki roto anō o Ngāti Porou, ā, ki tēnā marae, ki tēnā hapū, ki te, te āta rangahau, te āta ketuketu i ngā whakaaro o te iwi nei, kia taea ai e mātou, ā, te, te tuhituhi, te whakatakoto i tētahi mahere, ā, rautaki, Ā, kei roto rā ko ngā tūmanako me ngā maruāpō o te iwi hei whakatutukitanga, whakatinanatanga mā Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou. Nō reira, kei te whakaae koe koirā tētahi mahi nui mā koutou, kia kitea rā ko ngā hua e taka ana ki ngā uri? Āe, tika tāhau. Ā, i roto i ngā, ngā tau, ā, e whawhai nei, ā, kia tū, ā, kia tū tēnei, ā, wāhanga, ā, kei te, ā, kei te whāia, ā, e mātou, ā, i ngā, ngā whakaaro me ngā, me ngā kōrero, me ngā, o te iwi nei. Ā, kāre hā ki ngā āhuatanga katoa e pā ana ki te mātauranga, mātauranga mō ā tātou tamariki, mō ā tātou mokopuna, me te, me pēhē rā e, e āwhina atu, e, e whakapakari i te taha hauora ki waenganui i a mātou, me te, me te whakapakari hoki i ngā, i ngā āhuatanga e pā ana ki te, te whai mahi ki roto anō, ki roto o Ngāti Porou. Te āhua nei he rārangi roa tā koutou hei whakatutuki, hoi anō kua pau te wā ki a tāua. Ngā mihi nui rā ki a koutou katoa. Kia ora rā koe e koro.